Shwmae, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I dangos y gwahaniaeth rhwng dwy fath o afalau. Fel dach chi'n weld ar y plat, mae'r ar y ochr chwith un fath ac ar y ochr de mae'r fath arall. Heddiw yw dydd Iau yr 8 o mis Ebrill y flwyddyn 2021. Roedd yr afalau yma yn tyfu yn fy ngarth y llynedd ac roeddwn ni eu casglu oddi wrth y Covid y llynedd. O ddeiti diwedd y mis Awst neu dechreuad y mis Medi. Ac wedyn, roeddwn ni yn ei cadw yn yr oregell hyd heddiw. Yn ystod yr holl cyfnod, drwy'r holl gynheuaf, gaiaf ac wedi Gwaun-wyn yn treulio ychydig amser yn yr oergell. A dyna nhw heddiw. Mae'r fath ar y ochr chwith yn wedi pydru, maen nhw'n hollol yn anbydydwy, ac mae'r fath ar y ochr de yn ngolwg, yn hyfryd, ac yn dal yn hollol bydydwy. Ac hefyd I ychwanegu, mae'r enw y fath ar y dde yn galw Winter Gem, ac maen nhw'n gwir yn Winter Gem yn dydy, achos maen nhw'n cadw yr holl cyfnod drwy'r holl dymorau oddi wrth y chwyrhaf y llynedd. Mae'r hynny, afals, sy'n wedi ei gadw yn yr oergell hanner flwyddyn ers ei gynheuaf y llynedd, ac maen nhw'n edrych yn hollol erchyll yn dydy. Ac hwn yma yw'r Winter Gem sy'n wedi cadw yn yr oergell yn yr un gyfnod, ac maen nhw'n edrych yn dal yn hyfryd. Ac nawr dwi'n mynd I blasu darn ohono fe. A sut mae'r nawdd y blas? Wel, mae'n rhaid I mi I dweud, does dim yr crunch yna, fel dych chi'n cael, pan oedd yr afal yn hollol ffres, ond maen dal yn hollol hyfryd I bwyta, gyda'r blas melys. Ond, fel dych chi'n weld, os dych chi'n gwasgu yr afal, maen nhw'n dal yn teimlo caled yn hytrach na'r meddal. Felly, mae'r fath o afal hwn yn hollol haeddu ei enw, sef y Winter Gem. Maen nhw'n hollol yn gem gaiaf. Diolch yn fawr am eich gwylio ar y fideo hwn. Tan y tro nesaf, hwyl!